o te whatala whawhoi le mai banga lo tātunu nei fu tātou whiroa i le nei aso fau le aso wharaile le whai ungo le nei wā yaso ia lo mai le whasalawina nei o mena te tupu i le aso ana nawhi au wale no fasilfie e lo tātou tunu. E mo moatu tātou ripoti lata mai e tu sa ma le whamasinonga whai tu malo le fwoi na awai e tuai le tātou pukalame i le aso ana nawhi. O le aso mua le nei talu ona fofola i luma le whamasinonga le moli maua le sunga tupa i sapani. O ia lea sa ta ia suenga e whaasanga i moli maua i lantou o loo ua moli nei. Ina o visiting hian tupa i ele tamaita i lo ia o Catherine o loo tūlai mo Sambuelu ma siva i kepi. I le tala tu sia Sambuelu sa ia pu e ina fo linga o tu au i le temina tupu ai le whalave lave. Ma o loo maua ai le ata o fo lona fo linga i tū tau o tū au o loo ta oto i lunga le ale tele i le temina tū la i mai le whaalwe lave. Tali tupa i sapani, ioe sa iei Sambuelu e whaavae le iata sa ia pueina. Toi fasili tamai ta ilo ia o Catherine, e ta ioe sa lata iei Sambuelu i le mea na tupu wa i le whaalwe lave o le mafu angale na maua iata sa ia pueina. Tali tupa i o te leta li tonu le whaamtalanga Sambuelu e se fulu mita lona mamao ona i le mawhai ona pu e se ata i le pongisa o lunga le ana tele. Fasili tamai tai o Catherine e yeini mo li lunga le ana tele tali tupa ai e pongisa. Toi fasili tamai tai lo i o Catherine ai whaafifea mo li o le whale sa le ka le sia mamona le ai au ta whatonu o le awala i le nofanga na tupu ai le whaalave. Tali tupa ai e le ini mo li o le na whale sa ona e tuwai le whale sa. Toi tuli loa le tamai tai o Catherine i wha maunga i le pepa o lo i luma nei o le wha masinonga a le ka le sia mamona o le lua hawhesunga le iwa na whau si ai le whale sa fau ma o lo iai mo li e te ioe iai tali tupa ai sapani o te ioe sa iai mo li. Fasili tamai tai lo i o Catherine i le lua olua ta si whato a tupu ai le whaalawe lave i a tu au malatino lono winga sa iai lava mo li le angai fau le whalesa le whato a whatu wina i le lua awhes fumariva. Tali fo i le ilo ia le li i leo tupa ai ioe sa iai mo li. Ona tuli loa le tamai tai o Catherine ta o mai le tūlanga leo o lo iai le mau sa o tau wo ma Sambuelu le na po i le nofuanga na tūlai ma iai le whalawe lave. Tali tupa ai ioe sa ma tau wo ma Sambuelu ma sivai. Toi fasili tamai tai lo ia i lau tala tu sia lea wai luma le whaamasinonga e leo iai se whaupunga whaapea i tutonu sa o tau malanga whaatasi ma Sambuelu ma sivai. Tali tupa i sapani o ia le leo ta ia suenga ua ngalo ona tuu ai tutonu la utwhamatalanga lea i la utala tu sia ua ngalo ona tuliloa lea le tamai tai o lo ia e whaafifea ona e tali mai e ngalo ai wasiria ma le lua se fulu tau sanga o avea oe ma leo o wa tele fo iso suenga lo e whaatinoina ua e mori mau fo i luma le whaamasinonga ua lava lo sila fia le whaatinonga suenga a o le ngalo lautala le ana tu i tonu lautala tu sia. Tuli loa fo il tamai tai o Catherine sa e iai le taimi na tu lai mai le whaalalawe tali tupa ai sa o wo oi le na po. Fasili Catherine o fea na pu e ai ata lea au mai i lau mau. Tali tupai, o atana na pu e le whale mai. Tuli loa e Catherine, ua ese lau mau ma le tala le komisina, o le matanga duengo leo au longo tino Filipo, le na fola sia i lana mori mau. Tali tupai, o le mau lava le na po le fina ngalo lava na le komisina. Tuli loa e le tamaitai lo i o Catherine, ua tele lo pepelo, ua e pelo ngia, lumo le whaamisnonga e ala iau mau le whaapaya. Ai mai se o au tala ia whaapopo mai e leo o mai e tutono le tala tu sia. O lea ua e sau mai e fōlinga ua e sau e whaatumu mai nisi o vaenga fix o le mori mau le komisina lea sa misi lea sona nafi. O lo o whaawau pia lea whaamisinonga i lea soa tai au o le a whaawau e na whesilingia e lo ia o lo o tu lai mo le tu mo lia. Mai le official whai ngā pālota, ua ta pena nei le official whai ngā pālota
e tu ina tu la tu tal sanga I luma le fa masnonga mo le fesuia inga o aso e fa atino ele fa nga panota ta ua le komsina le fionga tu ia filolo John Stanley wa fa nati ala to fo inga benga mo le fa atinonga le panota tele diso va enga ua ngalu lue iai e pei ole fa atino ina leo onga mo ila to e fa atino fa nga panota ai mai se o tu langa o tenda si va enga eso ta vale ma le fa nga benga leo la ta pena fa atino le fa nga panota o se fa ta nonga le ma le fionga le komsina tu ia filolo ai ole hu fa kop pe ma tu ngai yo mangkua oe ya ole fa loa la fa ole a matan sa tino o nga la fa paroka o nga na tu e fa ya you like ile normal timeline la ya le la fa a tu mai luma ma tu o nga ua fa'au pe ona mori mawina I lunga le tu lau le fa'atu tuele atu sa mau tasi le masiki antu leo I tu malo ese e mo moni atu ala to sui tau va mo po tofi fa odioli o la to tu malo mo le fainga panota o le tai au nei na tau ai tau nu o fo I sui o le tu malo a ana lofi numero lua e mo moli atu le fionga apele le moenga so fara o le tu malo a ana lofi numero lua o le tu malo le o a fia ia fio ango fasito uta le pale mata ili masatui o le fionga ai ono tile ngafa o le sui le vaenga e pui la ia tau le tanga le HRPP le o lo tu la I mai le foi o lo ia u mia le tofi fai pulo le tu malo ma le tatou tala muli mai le matanga le venga o fatu angama fainga faiva o lo ta pena le vaenga o le fainga faiva le matanga le venga o fatu angama fainga faiva mo le tatau ino pole fa ala talata I le aso ata yao o le atu ua le wafu le maketi savalalo le tula e tolu le tae au e wha atino ai le whakpiina po le tatau ino po le wha ala lata lea ino fuanga wa whidiwhidia mo upo nei ina wa mahe ai le whiutanga inga matau tai ia no fuanga o le ala wina I lunga le wa ame whaitino le afiaf nei ta pena ai mo le wha moe le aso an tae au o po le wha ala lata ia le tae ua tele le pulea le leio whainga whaiva sa moa e fe so soni e bawa ino fuanga tala fia ngai mo fai faiva mau ae sanga le mua I fo I tau tai la iti ma wa alia ma fa iti tia ile so ona fa ngotaina o le au ae fa teleina ai le maua ai ngā tai fale o le fe so soni mo le au faiva a la iti Wata wadunga tātou pokalame o totonga pi ona tātou whiloa I fo ile nei tai au tuli tau mai le fia na nei sa papaponga me le fionga le lua msene me le tau ona neo ngana savia se fu me manuia